Après une décennie de lutte et même d'affrontements sérieux, les forains ont décidé d'enterrer la hache de guerre dans le conflit qui les opposait à l'État et aux principales villes de l'Hexagone. Aujourd'hui, ils signent un accord qu'ils qualifient eux-mêmes d'historique, accord qui leur donne droit de cité, c'est important. Reportage Philippe Gassot, Didier Dahan. À la porte de Pantin, comme ailleurs, les forains ne sont pas des gens du matin. À cette heure, seuls les enfants des écoles passent, ils coupent par les manèges pour se rendre à la piscine. Ils en profitent aussi pour rêver. Ils seront suivis de près cette fois par les gens du voyage qui se sont levés tôt exceptionnellement, car la journée est historique. On se souviendra dans le monde de la fête du 15 décembre 1993. On n'a pas hésité à sortir les costumes, des chemises blanches, ce qui donne aux maîtres des lieux de faux airs de parrain. Eh bien, après les luttes que nous avons menées pendant de nombreuses années, c'est l'aboutissement de toutes ces luttes, la reconnaissance de notre profession, et c'est une grande victoire pour toute la profession foraine. C'est 10 ans de lutte, 10 ans de combat, on peut dire, 10 ans à interpeller les pouvoirs publics, de manière à ce que la fête ait droit de cité, la fête foraine ait droit de cité. Cette victoire va donc garantir le droit à certains emplacements en ville, fini les négociations au jour le jour et au coup par coup. À cette minute, les gens du voyage sont reconnus à Paris. Et c'est un début, d'autres villes de France suivront. Les forains deviennent des Français comme les autres. Ça fait du bien quand même. Hein. On n'oublie pas pour autant que par moments, ça a été dur. Ça vous rappelle quoi ces 10 années de lutte? Une belle cicatrice sur la tête qui est due aux forces de l'ordre quand on est rentré dans le jardin des Tuileries. Ce matin, les forains ont délaissé le manche de pioche et les Tuileries pour l'hôtel de ville. La paix est signée. Le cheval de manège en est le gage. Les forains ne viennent jamais les mains vides.